Szanowni Państwo, dzień dobry. Znajdujemy się w Państwowym Muzeum Etnograficznym w Warszawie na wystawie, na którą chcę Was szczególnie zaprosić. Na wystawę Formy obecności sztuka Łemków, Rusinów Karpackich. Wystawie bardzo ważnej, wystawie przełomowej, wystawie przekrojowej i wystawie, która pokazuje nasz głos. Wystawa podzielona jest na 4 części. 3 z nich znajdują się w dolnej części muzeum i tworzą takie jedno nierozerwalne ciało, które krąży wokół tematów pamięci, tożsamości, czyli doświadczenia Karpat, gór, lasu, ale też i doświadczenia tego jądra naszej kultury, czyli cerkwi, ikon. I trzecia część, która nam domyka, jest to bardzo współczesna część, bo dotyczy transpopu. W duchu Andy'ego Warhola spotykają się twórcy współcześni. Natomiast 4. część, która znajduje się na pierwszym piętrze, pokazuje pracę Przemoc i pamięć Doroty Nieznalskiej. Ma formę ikonostasu, w którym artystka bardzo świadomie postaci świętych zamienia na ludność deportowaną, ludność, która doświadcza przesiedleń. I gdy przejdą Państwo przez symboliczne carskie wrota, spotkają Państwo twarze przesiedlonej ludności. Zobaczą Państwo film, w którym Dorota Nieznalska prowadzi badania archiwalne dotyczące okupacji niemieckiej Kraków. Powstaje Instytut Badań na Wschodzie. Etnografowie niemieccy przyjeżdżają do Krakowa i badają, czy z ludności łemkowskiej można zrobić rasę aryjską. Bardzo dotykający, mocny, wymowny film. Serdecznie zapraszam, dlatego że ta wystawa od pierwszej części, czyli od pamięci, aż do ostatniej części, czyli do pracy Doroty Nieznalskiej, ona mówi głosami bohaterów, mówi głosami Łemków, mówi głosami przyrody, mówi głosami naszymi. To nie jest kolejna wystawa, w której większość mówi o mniejszości. To jest wystawa, w której to my mówimy o nas samych. Wystawa jest dość szeroka i obszerna, dlatego że spotykamy na niej twórców z Serbii, z Chorwacji, z Rumunii, z Węgier, z Ukrainy, ze Słowacji, z Polski. Mamy również pracę Julii Warholi, które przyjechały do nas z Central Gallery z Pragi, z Czech, ale mamy również Aleksandrę Bodnarczuk z Ameryki, więc tak naprawdę, no i Andy'ego Warhola, który również jest kontekstem amerykańskim, więc tak naprawdę mamy cały przekrój. Myślę, że też szczególnie interesujący jest, gdy spojrzymy jeszcze głębiej, to widzimy Polskę i z jednej strony mamy twórców, którzy tworzyli na Łemkowynie, ale mamy też twórczość, która powstała na Czurzyni. I ona jest szczególnie dotykająca, dlatego że czy to starsze pokolenie, czy to młode pokolenie, głównie urodzone w latach 80., 90., 2000, podejmuje temat przepracowywania traumy generacyjnej, ale też podejmuje temat pamięci. Nie w egzaltowany sposób, ale w sposób, który staje się istotnym głosem w dyskursie. I myślę, że to spotkanie jest szczególnie ważne, dlatego że na jednej scenie spotkał się Darian Hardy z Serbii, spotkała się Dorota Nieznalska, która jest autorką ikonostasu w tej 4. części. Spotkały się współczesne twórczynie, m.in. Kamila Trochanowska, Joanna Śpiak-Jadłosz, Dawid Zdobylak, Mirek Trochanowski, ale też spotkali się wszyscy ci nieobecni. Spotkał się Władysław Rewak, spotkał się Teodor Kuziak, spotkał się Stefan Telep, Nikifor, Nowosielski, Warhol, Olena Mandiczowa, Desider Mili, twórcy Zakarpackiej Szkoły Malarskiej. Więc ten ich głos też szczególnie wybrzmiewa. Muszę zaznaczyć, że ta wystawa powstawała 10 lat, czyli sporo. Pamiętam, początek mojej pracy to było zaledwie kilkanaście nazwisk. I po tych 10 latach ten spis został znacząco poszerzony i myślę, że dzięki temu ta wystawa ma ogromne znaczenie dla twórców, twórczyń łemkowskich, dlatego że daje im reprezentację, a tej reprezentacji przecież w muzeach nie było. Pamiętam chociażby wystawę Nikifora w Muzeum Narodowym w Kownie w Litwie, gdzie był przedstawiony jako polski malarz naiwny, nie łemkowski. Więc w momencie, gdy część z nas, naszych twórców dochodziła do poziomu wystawy, to często ta łemkowskość była im odbierana. Więc tutaj
bardzo wyraźnie widzimy reprezentację. I to nie jest reprezentacja w takim kontekście, że zobaczcie, mamy sztukę abstrakcyjną, mamy surrealizm, by udowodnić, że dorównujemy kanonom zachodnim. Jest to wystawa, która ma pokazać nasz głos, nie w sposób udowadniania, nie w sposób krzyczenia, zobaczcie, tutaj jesteśmy. My po prostu mówimy. Zapraszamy do poznania się. Myślę, że ta wystawa jest też wyzwaniem dla moich kolegów, koleżanek, muzealników i muzealniczek, osób, które tworzyły przestrzeń narracyjną, którą spotykaliśmy w wystawach. Jest dla nich wyzwaniem, by zobaczyli, jak etnografia była kreowana na przestrzeni lat, jak historia sztuki była kreowana na przestrzeni lat. Bo dlaczego jedna sztuka jest w kanonie, a innej sztuki w kanonie nie ma? Są to bardzo trudne pytania, na które cały czas szukamy odpowiedzi, ale jest też taką wystawą dla większości, by zobaczyli, że Polska nigdy nie była monoetniczna, że Łemkowie żyją, granice się zmieniały, czasy się zmieniały. My Łemkowie byliśmy u siebie, więc jest też taką informacją dla Polaków, by zobaczyli nasze dziedzictwo, po prostu. W pierwszej części zobaczą Państwo artefakty, obiekty, które zebraliśmy z kolekcji Państwowego Muzeum Etnograficznego i ja nie ukrywam, że samo miejsce, w jakim się dzisiaj znajdujemy, samo Państwowe Muzeum Etnograficzne jest bardzo ważnym miejscem, dlatego że muzeum ma bardzo krytyczną świadomość tego, jak przez lata była kreowana etnografia i jak wyglądają dzisiaj karty muzealne. Bo gdy z Agnieszką Kleszcz, koordynatorką pracy, taką naszą bratnią duszą tego projektu, która bardzo mocno się zaangażowała, gdy weszliśmy w kolekcję, zobaczyliśmy, że te karty są źle, błędnie opisane, że na przykład miejscowość Krępna nie jest miejscowością Krępna, tylko jest miejscowością Krupna na przykład, że strój łemkowski tam panuje okropny bałagan, że na przykład część stroju ze szlachtowej jest połączona ze strojem z Komańczy, więc ta wystawa też ona jest procesem, bo na przykład teraz chcemy zaprosić pana Jurka Starzyńskiego, by wszedł w tę kolekcję muzealną, by łemkowski strój uszeregował, myślę, że to będzie wymagało od niego nakładu ogromnej pracy, by jednak ta jego ogromna wiedza, bo dla mnie jako kuratora pan Jerzy Starzyński jest wielkim autorytetem, byśmy my Łemkowie też, oprócz tego, że ta wystawa jest, byśmy też mieli takie poczucie, że my ją też wspólnie tworzymy. Bo oczywiście oprócz tej pracy na kolekcji muzealnej, bo mamy z jednej strony na przykład jakiś taki jeden kierpec znaleziony w Chyży po deportowanej rodzinie, a z drugiej strony on spotyka się z dywanem z Mołdawii Andrzeja Kopczy, który przywiozłem. Tak, z drugiej strony, oprócz sztuk plastycznych, chcę, by nasi Łemkowie mogli wziąć udział w panelach, w debatach, w wykładach, bo mamy tak naprawdę wielu działaczy. Mamy wiele osób, które mają coś ważnego do powiedzenia, do przekazania i ja sam, co podkreślam wielokrotnie, bo podczas wielu spotkań, wielu wywiadów, których do tej pory udzieliłem, na przykład ktoś mnie pyta o kwestie językowe. Ja podkreślam, że ja zajmuję się sztuką łemkowską. Ja nie zajmuję się językiem, ale mamy na przykład badaczki, mamy badaczy, mamy osoby, które pracują z językiem łemkowskim, które pracują nad rewitalizacją języka łemkowskiego, nad tym, żeby język łemkowski był widzialny. I chcę, by te osoby miały też własny głos. Czy mamy osoby, które mogą powiedzieć o literaturze, bo literaturą się zajmują. Czy mamy poetów naszych, pisarzy. Chcę, by oni także byli częścią tej wystawy. I to jest bardzo szeroki projekt, stąd to wydłużenie na pół roku, bo wystawa potrwa aż do 30 czerwca. Największym wyzwaniem w pracy nad tym projektem było, by te moje wizje kuratorskie, które miałem przychodząc na pierwsze spotkanie do muzeum, by je urzeczywistnić, by sprawić, że to nabierze tego ciała fizycznego. I taką historią, która tyle co się wydarzyła, to była między innymi podróż do Serbii i przywożenie prac między innymi Kolesara. To było wielkim wyzwaniem, bo to Państwu zdradzę taki sekret. Papierologia w Serbii jest bardzo trudna i gdyby nie to, że Amudena, pracowniczka Muzeum
etnograficznego, która zna język serbski. Całe szczęście, że ona była tam obecna i potrafiła te sprawy urzędowe załatwić. Gdyby jej nie było, to myślę, że Kolesara też mogłaby nie być na tej wystawie. Więc ta moja wizja kuratorska, ten przekaz, który ja sobie wymyśliłem, Agnieszka Kalesz z Martą Ancelewską, dwie osoby, które bardzo mocno były związane z pracą nad tą wystawą, one sprawiły, że to się urzeczywistniło, że Bartek Buczek, scenograf, architekt przestrzeni, zrobił mi z trzeciej sali fabrykę Warhola, że znalazł taki odcień srebra, który jest odcieniem srebra tym, które było w fabryce Warhola w Nowym Jorku. To niby takie mniej oczywiste rzeczy, których pewnie Państwo będąc na wystawie nie zauważą albo zobaczą je w następnej kolejności, ale one też są bardzo ważne, dlatego że to one też wpływają na narrację. Stąd świadomie wiedzieliśmy, że pierwsza sala ma być bardzo minimalistyczna, laboratoryjna, by obiekty z kolekcji muzeum były na pierwszym planie, by prace mówiące o pamięci były najważniejsze. Druga sala miała być przygaszona. Specjalnie Bartek Buczek tworzył takie nakładki na światła, które mają imitować, nie wiem czy Państwo doświadczali, ale ja na przykład jak jestem u rodziców na Memkowynie, to nieraz się budzę, jest 4, 3 rano, nie mogę spać i na przykład siedzę sobie w kuchni, piję herbatę i widzę takie na ścianie takie prześwity gałęzi i zależało nam na tym, żeby te takie prześwity nieoczywistości tego lasu, natury też na tej ścianie się pojawiły. By nie mówić wprost, to jest las i pokazać las, ale by właśnie przez te niuanse prowadzić tego widza w to doświadczenie Karpat, doświadczenie gór. Więc ta druga sala jest takim właśnie doświadczaniem. Trzecia jest bardzo mocno nowoczesna, bo jest transpopowa, jest po nowojorsku w wymyśle Warhola i ta czwarta sala ma nas wprowadzać w takie cerkiewne doświadczenie, ma być bardzo minimalistyczna i to też było wyzwaniem, by jednak te 4 odrębne narracje połączyć w jedną całość. Bo jak je połączyć, żeby one się nie gryzły, żeby weszły nam w dialog? Jak połączyć prace, by wspólnie mogły wybrzmieć? I ja powiem szczerze, to, że udało nam się zebrać te wszystkie prace z naprawdę bardzo wielu kolekcji, to są i od Węgier po Słowację, po Serbię, to było wyzwanie logistyczne bardzo trudne, które planowaliśmy od 2 lat. Myślę, że to jest niemożliwe, żeby ta wystawa mogła być podróżującą wystawą, więc tym szczególnie zapraszam do tego, by do tego 30 czerwca znaleźć czas i Warszawę odwiedzić. Marzę o tym, by były odnogi tej wystawy w różnych miejscach, w różnych państwach. Natomiast nie jest to zależne ode mnie, bo gdy zapytają mnie Państwo, dlaczego ta wystawa powstaje dopiero teraz, to myślę, że powinniśmy zapytać instytucje, które nie były nią zainteresowane. Powinienem sam siebie zapytać jako kurator, dlaczego też właściwie ja teraz czuję się dojrzały, czuję się gotowy na tę wystawę. Myślę, że też dlatego, że dzisiaj mogę mówić już swoim głosem. Nie głosem wyczytanym, nie głosem pożyczonym, nie głosem, który nie jest świadomy. Kreując narrację tej wystawy, budując kuratorsko opowieść, ja jestem świadomy każdego elementu na tej wystawie. Żadna praca, żaden detal nie jest tutaj przypadkowo. I myślę, że łącząc te wszystkie głosy, zbierając je, bo to były setki godzin w podróży, to były setki godzin spędzone na rozmowach z twórcami, ale to były też setki godzin spędzone na czytaniu biografii tych, którzy już odeszli, odzyskiwaniu pola widzialności. Mam tylko świadomość, że ona jest taka, jaka powinna być. I tym bardziej cieszę się, że ona jest tutaj. I myślę, że gdyby te prace wszystkie były w innych przestrzeniach, w innych miejscach, one by już nie były tą opowieścią, nie byłyby tą historią, więc tym bardziej zapraszam. Też szczególnie dlatego, że ci twórcy nigdy wcześniej w historii się nie spotkali. Dla samego spotkania, dla nich, dla nas, by pamięć nie zaginęła, zapraszam koniecznie do Warszawy.
Zrealizowano dzięki wsparciu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji.